tu'jibu bi anfusikum, dendeq pade bengaqan diriq. Yat heranan diriq isiq keluarge, anak jari, jari macem misalkan, ndeq naraq milu mate. Lamun tuah berubah aran, aran bangke, aran mayit, gamaq sepan doang ete tukaq ke ngelalahan ruen te. Ye ngelalahan leq bale. Napi lagi nu bejeretet dengan mate, bejeretet dengan ninggal. Sejari pertanyaannya, isiq kuat tetukaq batur laguq kelampan irup ndeq niniq berubah. Niki kan maraq ruen dengan napi aran niki. Den bau tame niki. Isiq kuat searan ngelayat ataupun tukaq batur laguq den bau tame ojok dalem kelampan angen, kelampan pikiran, napi lagi dalem kelampan irup maraq maniki. Subhana dzil izzati wal jabarut. Subhana dzil qudrati wal malakut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. La ilaha illa huwal yuhyi wa yumit. Wa huwa hayyun la yamut. Subhanallah rabbil ibadi wal bilad. Walhamdulillahi katsira thayyiban mubarakan ala kulli hal. Allahu akbar kabira. Rabbana jalla jalaluhu wa qudratuhu bi kulli makan. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedeweq titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, para asatid, dane-dane para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, kaki, inaq amaq, tuaq saiq. Sanak bije, semeton jari, keluarge jari, laki bini. Jamaah majelis ilmu yang moga-mogi napi tadah ruen karye, napi tadah ruen rutinitas bian-bian niki terhitung leq arepan Deside Allah Taala sebagai amal solih, amal baik saq teterimaq leq arepan Deside Allah Taala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu. Abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man deweq yaq mulai matur leq arepan rage-rage. Jamaah ge laki bini sambung Lanjutan tadarun majlis, tadarun bahasan pengajian leq Kemis saq uiq, ataupun melanjutkan tadarun pengiringan leq Sabtu saq sampun liwat. Daweg silaq ya sareng-sareng memuji-memuji Allah atas napi pun tadarun karunia Allah Ta'ala, napi pun tadarun nikmat anugerah Allah Ta'ala. Yang moga-mogi nikmat nike bau isiq dewek pelungguh sami senamian mengejar kenikmatan yang abadi. Pedas gati manik Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kalimat ayat saniki menunjukkan bahwa walal akhiratu khairul laka, bukankah akhirat paling solah, lebih baik, lebih topcer laka untukmu, wahai Muhammad. Dan nike adalah harus menjadi prioritas. Sate khitab saq tetuju dalam ayat nike adalah baginda Nabi yang secara khusus, namun adalah dewek pelungguh sami senamian secara umumnya. Samut idap rase mangkin niki maraq-maraq idap dengan galau, idap petirup niki ta. Galau, nenten tenang, nenten merasakan bahwa napi saq menjalani eleq dunia niki adalah sesuatu hal yang sifatnya sementara. Diapin jaq sadar, sehat, seberaq, manike daweg, ataupun yang lain niki yan bih, manike. Ya pun dalam salah sopoq pengendikan Nabi, maniki pembaos Nabi, "Wa'mal li dunyaka biqadri muqamika fiha." Wahai jamaah keluarga Dasan dan sekitarnya, i'mal li dunyaka, berbuatlah, bekarye, pite boyaq napi jaq juaq. Saq jari sangu aiq pelungguh sami, manik Nabi, biqadri muqamika fiha, maraq seukuran pelungguh sami yaq irup leq atas dunie niki, ye entan pite boyaq sangu aiq. Napi jaq juaq ruen karye, napi jaq juaq ruen usahe, biqadri muqamika fiha, maraq ukuran kelaeq tiaq melinggih yaq irup leq atas muka bumi niki. Dong lantung-lantung bije jari bai balot mut pikiran eleq mangkin, yaq siapan anak jari salemaq. Banit lupaq waktu, kejelo kemalem, bahkan mungkin lupaq ataran. Hai aran am side, lupaq siq lelahan. Daweg. Pengendikan napi? "Wa'mal li dunyaka biqadri muqamika fiha." Silaq daweg bekarye. Pite boyaq sangu aiq. Laguq biqadri muqamika fiha, maraq ukuran kelaeq tiaq irup. Mawinan nike daweg. Yat syukuri, yat cemohin tadaruan paicen Allah Ta'ala yang maha luar biasa. Moga-mogi jalan dewek pelungguh sami syukur cemoh, ye jalan tiaq teicanin nikmat saq lainan. Ala hadhihi niyah bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. An'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue kali daweg yaq sareng-sareng bersolawat ma'as salam. Moga-mogi salawat salam niki adalah solusi dari bentuk napi pun kesusahan, napi pun tadaruan kerusehan, napi pun tadaruan ketidaktenangan, angen, pekayunan, saq mut pikiran daweg. Di samping selawat niki adalah ye jari tunas syafaah, tunas bantuan Nabi lemaq li yaumil qiyamah. Daweg ye sareng-sareng berselawat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيبي سلام عليك. صلوات الله عليك. Alhamdulillah. Bu, telih ne. Lemaq bejeket entan lemaq telih. Musim nyep selapuq napi kering rue rase. Maraq sekadi lanjutan pembahasan saq uiq leq jelo Kemis. Entan dewek matur salah sopoq pengendikan Nabi waktu nike, "من أحيا ليلة من ليالي عشر ذي الحجة." Sai jaq juaq, yan laki yan bini, irupan tadah ruen satu malam daripada malam-malam 10 daripada bulan Dzulhijjah, tanggal 1 sampai tanggal 10. Mangkin niki, lamun menurut pemerintah baru tanggal 5, lamun menurut Muhammadiyah baru tanggal 6, baru tanggal 6 menurut pemerintah, tanggal 5 menurut Muhammadiyah, tanggal 5 menurut Arab Saudi. Karena Arab Saudi yan wukuf lemaq jelo Selasa. Dewek pelungguh sami lebaran jelo Kemis. Tiang jaq jelo Rebo, tao. Nggih. Dalam masalah niki, pengendike baginda Nabi sai jaq juaq, jamaah laki, jamaah bini, irupan pemulia salah satu malam ataupun semalam doang daripada malam-malam 10 Dzulhijjah. Yan embe jaq juaq? Apakah bareh malam Minggu? Baut irupan siq bakar-bakar ikan. Ndeqn bah. Teirupan niki harus gaduh ibadah. Teirupan niki mungkin kalau misalkan bakar ikan araq-araq 50 kilo, baca Yasin jolo, zikir araq-araq pire jaq juaq maraq menike, ya termasuk menghidupkan dengan sedekah, dengan sebagainya. Namun adalah dewek pelungguh sami teanjuran menghidupkan malam dengan beribadah. Yang pun sekuat mungkin dawek. Apakah mungkin menghidupkan malam? Tiap malam nike baca surah Yasin, misalkan baca Al-Quran. Menghidupkan malam mungkin dengan berjamaah. Berjamaah solat maghrib, berjamaah solat isya dengan sebagainya. Lebihan tadah ruen amal saq mule biase, pelebihan. Mungkin ngerti? فكأنما عبد الله عبادة من حج واعتمر طول سنته. Umah ataupun tadah ruen tan tepadean dengan saq irupan semalam doang daripada malam-malam bulan Zulhijjah adalah seolah-olah dengan saq tunaian haji, gaweq haji, gaweq umroh sepanjang tahunnya. Niki. Niki kan ie solah, ie maiq. Masalahnya adalah tunas inayah Allah Ta'ala, bantuan Allah Ta'ala. Napi lagi umur-umur wah karing-karing sise niki beduit niki. Wangkah bepesolahan malik tahun potongan lamun maraq meniki kembe umur sise. Timaq tiaq semir bulu aran waye jamaah laki, lain rue dimit keleleq. Bulu jaberang. Laguq dimit keleleq. Wah. Maruan gua hero rue. Mulus. Wah ngempuk kedue. Napa? Ya ampun. Napi pun taq dah ruen kesolahan kebagusan. Niatan langsung tunas karapan Deside Allah Ta'ala, ya Allah, icanin gamaq kaji bantuan, inayah pelungguh kaji, ya Allah. Pade maraq tegak semakin leq kita saq ngiring leq majelis ilmu. Luar biasa. Saq tao rauh tao hadir mangkin niki adalah benar-benar sai. Benar-benar sai jaq juaq saq teinayah sire-sire Allah Ta'ala. Niki tesebut niki. Dalam salah sopoq manik Nabi pun tesebut, "Wa man hadara majlisan min majalisil ilmi, faka'annama hadara majalisa anbiya'illahi wa rasulihi." Aitu. Sai jaq juaq pada 10 Zulhijjah niki lumbar rauh melinggih eleq majelis ilmu. Majelis niki lamun bahase Sasaken adalah taoq melinggih, taoq tokol. Sehingga berugaq masih majelis aran timan-timan telumpaq dengan tokol. Majelis sunin teparan. Termasuk buk-buk saq araq sedin rorong nike majelis sunin teparan, laguq majelis buk. Nah, itu. Andeq naq setan tokol, ya majelis syaitan. Itu kan, andeq naq dengan berembe tokol, ya majelisnya orang begitu. Sai jaq juaq saq lumbar rauh melinggih eleq majelis ilmu, faka'annama hadara majalisi anbiya'ihi wa rasulihi. Maka seolah-olah dengan nike menghadiri, melinggih, melungguh eleq majelisnya para nabi dan para rasulnya. Itu. Alhamdulillah. Ya, puk matur napi? Sisa-sisa umur niki mudah saq kenaq tipe pare entah. Ke leq kepeng, leq kantong, laguq tapi siq kadun macem-macem. Kadang 10.000 mangkin mauq kenaq-kenaq taq jaga. Dendeq boros lah, boros lah. Minyekan haluq kepeng, ya Allah, pos-pos balon liwat, pos-pos balon tebeli. Kangkung dateng, kangkung tebeli. Sesate aji 100.000 sebiji mut beli kembe lueq kepeng. Mangkin jaq apekan sekediq. Wah taq karing sisen doang leq dompet. Wah karing sisen doang mangkin leq kantong. Napi artin? Wiq nyeke semasih bajang macem tepuruk macem tegawe. Dait tedengan ngecok ngibing leq julu. Nggih? Dait tedengan moye paling julu tepasang saput. Dait tedengan ngenem, milut mabok. Ah, dawek. Umur boros. Mangkin jaq karing sise niki engkah boros laloq. Boros karing sise, mangkin jaq apekan. Araq dengan ngecok, "Astagfirullah. Sise aku umur tadi ini ketua kadu nama jadian." Ini tu sangko kelen nidok. Dek jemuk tedok ke melek leah anu anak ti dalem bale kele ini. Sise, sise. Kadang saq kena sise. Ya ampun, tejuluk sise saq solah, sise saq bagus, teparan aran barokah. Nikilah nanti ada hubung kaitnya kance bahasan niki. Nah, menghidupkan malam eleq 10 Zulhijjah, maka seolah-olah dengan nike tunaikan haji umroh sepanjang tahunnya. Araq idap tiaq melet? Bu, araq idap melet? Berembe entan jemaah bini melet? Huh? Berembe entan pelungguh melet? Mecak, menyah. Berembe entan melet? Melet berusaha dan insya Allah akan terwujud. Merentas melet leq beberoq ataupun melet leq rujak, selapuq memontor araq baket meparan dengan dagang rujak. Entan melet. Nah, lanjut lagi. Wa man shoma fiha yauman faka'annama abadallaha ta'ala sa'ira sanatihi. Sai jajuaq, nggih, sai jajuaq saq puase leq 10 bulan Zulhijjah mangkin niki, tanggal 1 sampai tanggal 10, berarti sampai tanggal 9, sejelo doang pengendikan beliau, maka seolah-olah dengan nike menyembah Allah, mengabdi kearepan Deside Allah Ta'ala, sa'ira sanatihi, seluruh tahunnya. Bau ta puase maruq, baun. Senen, bau. Selase, baun. Rebo. Lamun saq lebaran Rebo, haraman puase jelo Rebo. Lamun saq berpuase jelo Kemis, masih lanjut puase. Yang kanggo puase jelo Rebo. Apa aran nike, tetep lanjutkan puasa sampai jelo Rebo, timan dengan takbir poroqn bae. Yang datang bertemu jok balik niki mut pos si urukun. Wah, balung ni mai gati ni. Nyedaq menemai. Ini ya, lanjut bae metol marum lebaran side ni kena. Dah. Jadi, sejelo doang. Mawinan nike dawek jemaah lagi. Dendeq kena coba, terusan. At kelalah isi lanjaran, at kelalah isi rokok. Bau laun kemalem, at ngudut. Isi kupi misalkan nih. Yang pun dewek matur baru, napi? Umur sise. Melen kena-kena tat kadu kawin masih sise. Sai ngasa sise, ia pun kahat putih tau kadun pelai umur sise niki. Ya loncat usuk wang kahat bau ngelamang leq usuk de mentaek nike. Merenengan atek lon kayu ruen. Hi, aduh macan ataek. Semut priak de mentaek malik kedesor juk bawa. Memang menike umur sise. Ibu-ibu, umur sise. Sampunan saq perilang kena kesakit, aran jejengkuk. Umur sise. Engkan putih pedas isi gegita, umur sise. Engkan putih mai rasen jangan, umur sise. Segalanya berkurang, bahkan akan segera lenyap leq diri dewek pelungguh sami senamian. Ya pun, dewek lanjutkan lagi dalam pengendikan Nabi ataupun dalam hadis saq lainan, "Idza dakhala asyru Dzil Hijjah," apabila tame asyru Dzil Hijjah, 10 Dzulhijjah, artinya tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. "Fajiddu fit ta'ati," silaq kembeq sungguh-sungguh pacuan taat, pacuan tat gaweq kebagusan, kesolahan. Bentuk ketaatan niki ye beragam tadah ruen. Araq saq dawek ibadah niki saq tebace. Araq saq tekeryayang, araq saq tegaweq. Ya napi juaq entan tao dawek ngiring. Dendeq nurut-nurutan. Napi juaq entan tao. Ya tao bace kulhu doang, misalkan ye bace. Isit pemulia malem, isit pemulia bulan Dzulhijjah. Bacen bae ya pire juaq engkat tao. Enggaq andong dait misalkan selawat, selawat bace. Sampunan saq momo doang. Sampunan saq momo doang. Fajiddu fit ta'ati, silaq gamaq sungguh-sungguh pacuan dalam ketaatan. Sebagai selakian, tingkatkan sungguh-sungguh dalam melayani, dalam runguq raos, bije jari, keluarge jari, sebiniat maraq menike. Wah, taq tame bulan tanggal 10, nani mbeh ente ruen umur maq niki. Napi lagi nu bejeretet dengan mati, bejeretet dengan ninggal. Saq jari pertanyaannya, isiq kuat tetukaq batur laguq kelampan irup di nini berubah. Niki kan maraq ruan dengan napi ya niki. Dan bau utama niki. Isiq kuat saq aran ngelayat ataupun tukaq batur laguq den bau utama ujung dalam kelampan angen, kelampan pikiran. Napi lagi dalam kelampan irup maraq maniki. Ya pun pengendikan Nabi, apabila tama bulan Zulhijjah, 10 daripada bulan Zulhijjah, berembe-rembe rue nike dawek zikir. Cuma enggak sekeq hindari dendeq merasa megah isiq amal kebagusan saq mut gawe. Ya tau misalkan zikir sampai zikir Allah Allah doang atau zikir sampai zikir napas misalkan gawe jalanin dendeq merasa bangga doang. Dengan bedosa, berembe pun kebengel irupan manusia, lamun merasa salaq, nyesal, Allah lebih cintai ketimbang manusia enggak-enggak doang puruan beramal solih, napi pun bentuknya, den wah bae ya tau tinggalin. Laguq araq rasa bangga sekediq doang leq diriin, lebih dicintai pendosa laguq merasa salah daripada dengan pacu laguq ada keangkuhan. Ya kan? Lamun te ndeq aru lindungi diri dalam bab maraq meniki makin naudzubillahi min dzalik. Ande tiap bedoe ilmu saq agak lain leq dengan, merasa lebih dari yang lain, belum tentu Allah Taala kayun eleq napi saq mut gawe. Kemben, den agung, den yaq mulia Allah Taala isiq pegawean nike. Berembe-rembe kepenter dia sebut Allah Taala misalkan, belum tentu Allah Taala kayun. Niki kan rahasia Allah Subhanahu wa Taala. Yang pun Nabi baos, "La tu'jibu bi anfusikum." Hei jamaah keluarga Dasan, manik Nabi, dendeq pada heranan diri em, dendeq pada bengaan diri em, dendeq pada angkuhan diri. Napi angkuhan? Ruwet, semakin irup semakin lusu, semakin lenge. Ya, angkuhan harta benda, dawek sesugih-sugih dengan. Ah, kocet tau tekoloq. Padahal bangket 10 hektar. Gedengan doang sehektar, laguq kembeq lelongkang kocet, lain tesusup. Kelambi jeke pituq lemari, go kain putih. Eh, gamaq iye mun kadu. Kembeq ndeq kadu jaket macam-macam mahal-mahal. Eleq Arab, eleq Eropa, eleq macam rue. Nike sermin. La tu'jibu bi anfusikum, dendeq pada bengaan diri. Ya heranan diri tisiq keluarga, anak jari, jari macam misalkan, den araq milu mate. Lamun tuah berubah aran, aran bangke, aran mayit. Gamaq sepan doang eta tukaq ke ngelalahan ruan te. Ya ngelalahan eleq bale. Aneh, kembeq aru jok amaq jok masjid tu ni, padahal nie pindah bale. Nah, la tu'jibu bi anfusikum. Wa bi kasrati a'malikum, dendeq pada heran, pada bengaq isiq lueq laloq amal pegawe simparan diri, manik Nabi. Misalkan katakanlah zikir sampai sekian ribu, sekian ratus ribu misalkan. Berselawat misalkan sampai sekian ratus ribu misalkan. Bersedekah sekian miliar misalkan. Berbagai macam amal soleh, amal jamaah di tuah bae adeq gawe misalkan. Solat jamaah di tuah bae adeq, tetap selalu majelis taklim di tuah bae. Dendeq heran, dendeq bengaq isiq lueq amal perbuatan. Wa bi qillati dzunubikum, dendeq bengaq isiq kediq dosa mun pada gawe, manik Nabi. Ya gaq lalu memaling netan tuah, ya lalu ngompat netan tuah, ya lalu macam-macam netan tuah, dendeq pada bengaan diri, manik Nabi. Wala tu'jibu bimri'in, dendeq pada bengaq isiq sopoq manusia endah, hatta ta'lamu ma yakhtimu lahu, sampai wikan, sampai ketaon berembe ujung akhir daripada irup manusia nike. Yang solah pegawean, misalkan mut gawe, dendeq heran, dendeq bengaq, ujung irup niki ye berembe jaq. Ye mut takutan niki. Engkah enggak-enggak lueq-lueq niki syukur cemoh. Adeq yaq iniq tepengoit jelamer sebut Allah. Adeq yaq iniq tepengoit ladan niki sebut napi juaq solah. Syukur cemoh, alhamdulillah. Syukur ke Allah mempemesang biwik sebut saq solah-solah, adeq yaq pemesang, yaq nyenyumpaq berembe baye kelenge karan. Karena lueq manusie mangkin lamun nyenyumpaq jelo mesang jelamer. Coba suruh zikir. Undangan baca Yasin. Momot. Momot di nerangan biwih nang nguit. Bareh enggaq ante nguit tunin. Ya, ndeq mbe kaputan aku. Ini endengan senine neh dah. Sai em tebale dah. Ini enggaq ante nguit jelamer nu. Ndeq heran, ndeq bengaq kembe, ndeq naraq kesolahan, ya. Eleq dalem ate siq penguit niki, momot tuang. Kendeq litin kesembal siq batur. Teparasan ndeq mele lalo. Laguq lito momot doang, wani ke doang. Ya ampun dawek. Napi jajuaq kesolahan saq taoq gawe mangkin syukuri cemohin. Mudah-mudahan ie taoq tegading, oh, umur. Angkaq engkah bae yaq merase bangge isiq ilmu napi pun. Gamaq mbeh ente ruen paican Allah Taala. Itu kan. Apalagi itu kena, oh, itu ni paling hebat. Tadi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Ndeq naraq pade muke bem ilmu, araq senyolet. Senyolet, paling lueq tetebet ilmu berembe. Ande lautan niki ye terpekecelem jaum, pire saq nyeleket eleq jaum niki ye paling taun manusie ye paling hebat niki. Aiq saq nyeleket eleq jaum, ndeq neman yaq seberembe-rembe sila. Kena sekoboq ono aiq saq nyeleket eleq jaum, saq tepetelep ojok lautan, ye wah dengan niki paling lueq ilmu niki. Ya pun syukur-syukur macem-macem. Ade tetep penguit jelamer sebut selawat, alhamdulillah. Subhanallah. Tepenguit cokor demen lumbar berjamaah, alhamdulillah. Mun ndeq bae, ya enget ojok batur. Senini jelasing anu Quraisy doang. Dentan kene nape Quraisy? Quraisy nike mulie kene Quraisy, memparan ye lengeq aran Quraisy. Quraisy itu adalah kabilah paling mulie. Ye asal muasal baginda Nabi adalah suku Quraisy. Laguq sengaq sayan kene dengan lengeq aruanan pesolah. Kiri kanan leq masjid tak tedem-tedem subuh ni Quraisy doang. Alhamdulillah, syukur ya Allah, mempemele kok di man subuh, mempemesang ya Allah, lampaq jok masjid, membedoe buka angan. Iye nike mensyukuri. Sehingga lamun dengan wah sirin ngaji, sirik kelebet engkahan putih penggintan dengan lain. Lamun kanti ini penggintan dengan lain salah aja nyala atau naruh atak teh niki cobaan. Cobaan. Nggih. Nah, lanjut lagi. Masalah solat sawi. Solat empat rakaat untuk menghidupkan malam. Ah, itu kan. Menghidupkan malam solat sawi. Mangkin niki ya tok ya baca hadisnya. Faman shalla fi lailatin min layalil asyri fi tsalitsil akhiri arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatal kitabi. Sai jajuaq solat, sai jajuaq munggah satu malam saja. Mangkin niki beduet malam, malam Ahad bareh, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu. Itu kan malam Ahad, Senin, Selasa, malam Rabu. Itu kan? Sai jajuaq solat satu malam saja, semalam saja. Berembe lamun due, mantap. Tiga, mantap. Empat, mantap. Lima, mantap. Itu. Nah, taun tekaryayang solat niki maraq sekadi pengendikan Nabi, "Fits tsalitsil akhiri," pada sepertiga yang terakhir. Misalkan termasuk jam 4 sampai araq subuh, misalkan. Karena lamun tetetung sepertelu, sepertelu model tetetung, malam niki tebagi jadi telu. Mangkin niki taun araq magrib, ndeq nape sepertelu mauq jam 3 kenen, netan. Niki. Mangkin niki tan araq magrib katakelah 6.30. 7.30, 8.30, 10.30, 10.30, 10.30, 10.30, 2.30, 3.30, 4.30. Berarti baru jam 10 lebih setengah jam, ie tebagi jari telu niki. Pire jarin? Berarti pade 3 jam. Berarti eleq 7.30, 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 9.30. 9.30, katakelah mulai eleq jam 9.30 atau jam 1.30 wah terekeng sepertiga akhir. Ya pun, ane tengase jamaah laki sambil-sambil saq tedok sampi, tedok lambah, ataupun wah sareng lalut meneq. Niki kan sampuna semalik jaq meliku. Coba demak kai wudu, solat dengan solat saq maraq meniki. Maraq atur deweq sawi, baun solat tahajud, baun misalkan solat hajat, ya kadu, pokok sembahyang di situ. Jam 3.30 misalkan ie tot tangi, ie tot karyaya, ie tot jalani niki. Ande jam 4, bau masih. Napi lagi jamaah bini rajin nih, masya Allah. Lamun solat-solat sunah, jemaah bini paling oke. Kalah tuh. Deweq sendiri ngaku jok pelungguh sami, pacum silaq. Oh, kulit kancem tu neraka lagu. Nah, itu dia tak lagu apa niki. Jadi solat empat rakaat. Nah, yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatal kitabi marratan. Setiap rakaat baca Fatihah sekali. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Baca sekali Fatihah, selesai Fatihah saq sekali niki, lanjut wal ma'udzataini. Baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian, wa yukarriru salasatal ikhlas salasatan. Kemudian ulangi ataupun kade tebaca suratul Ikhlas telu kali. Qul a'udzu birabbil falaq telu kali. Qul birabbin nas telu kali. Suratul Ikhlas alias Kulhu telu kali. Kemudian, wa yaqra'u ayatal kursi. Malik baca ayat kursi telu kali. Kali sekali. Al-Falaq telu. An-Nas telu. Kulhu, Ikhlas lupa ta. Kulhu telu, kursi telu. Lamun ngapal secara ajak-ajak, polekan, nanasan, akulan, kursi. Polek, ambon. Nanas, buah-buahan, akul, sayur-sayuran. Ha, kursi, tet melinggih. Lamun maraq meniki bae tet tecerita, masih bae lupa. Betul-betul tak ada khotak itu. Bareh demet ngadeg, demet nganjeng rakaat kedua, malik ulang saq baru. Pade ayatan. Demet mau rakaat kedua misalkan selesai, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, itu. Malik bait karing dua rakaat. Baca malik saq maraq baruq potongan pade model maraq baruq. Nah, doa niki ya agak belo. Laguq ande mandeq wikan, ande maq wikan doa niki. Unin doa niki, demi selesai doang niki, mut angkat gading berdoa. Itu kan, Subhana dzil izzati wal jabarut. Subhana dzil qudrati wal malakut. Itu. Subhanal hayyil ladzi la yamut, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut. Subhanallah rabbil ibadi wal bilad, walhamdulillahi kabira. طيبا مباركا على كل حال. الله أكبر كبيرا، ربنا جل جلاله وقدرته بكل مكان. Yunin, doa niki. Okey. Ada mau rekam ya? Direkam nanti diikuti. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan nggih. سبحان ذي العزة والجبروت. سبحان ذي القدرة والملكوت. سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا هو يحيي ويميت وهو حي لا يموت. سبحان الله رب العباد والبلاد. والحمد لله كثيرا طيبا مباركا على كل حال. الله أكبر كبيرا. ربنا جل جلاله وقدرته بكل مكان. Jadi diputar, ikuti pelan-pelan. Niki. Nah, solat semaraq meniki andai tiaq ndeq wikan. Doa sebaruq daweg ngiring lah. ثم يدعو بما شاء. Kemudian berdoa, napi pun saq mut kayunan, napi pun saq mut meleq. Bu. Bu. Napi mun kayunan? Hai lu, terus ni. Napi mun meleq? Sehat napi endah? Umur yang panjang, ndeq mati-mati. Barokah terus napi endah? Oi, rezeki yang halal terus. Hah. Saq paling paut sampunan bae saq lupaq tetunas adalah, اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Ye bae niki dendeq bae, yaq sampai lupaq yaq tunas niki. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Ya Allah, kaji tunas karap pelungguh-pelungguh de kaji, ya Allah. العفو والعافية. Pengampunan. Maaf, yaq tunas, ya Allah. والعافية, keselamatan. Lamun afiah, lari ke dalam kerohanian. Lamun sehat, kan kira, mudah-mudahan saya sehat walafi. Sehat niki bagian duah raga, lamun afiah dalem. Ye kira afiat. Itu kan. Afiat, sehat bagian luar daripada raga. Sehat segala macamnya. Lamun afiah niki adalah keselamatan, keselamatan jiwa, keselamatan dalamnya. Ye tetep tunas semaraq meniki dalam doa-doa saniki. Ye, والعافية. Mbe tote tunas? في الدين والدنيا والآخرة. Ye tunas gamaq afuanya Allah, afiah karapan Deside Allah Taala, في الدين, eleq agama. Kade saq tekican maaf Deside Allah Taala, pengampunan Deside Allah Taala, kade saq tekican bae afiah, ya Allah. Karena lueq makin niki beagama, jiwa niki ndin tenang. Ya Allah, tetep jaq lalo berjamaah laguq enggak ada penggintan. Apa penggintan? No. No apa hantu ndeq, ye solah. Ye kembe. Bani bedait tepeken. Kadin saq kembe, saran manusia berutang niki sudah menjadi kewajaran. Laguq dendeq bae tapi nya ومن غلبة الدين, kadin saq dendeq tepekalah angen isiq utang, tetunggang perasaan. Karena niki penyakit. Penyakit niki semaraq meniki jangke-jangke ndeq bani lalo bejumat. Dia bejumat aman. Hei, bare bedait ketu bare. Oh, meno aneh mandi itu tedem terus, enggak. Wa min ghalabatid dain itu kan tunas niki, kena niki penyakit jiwa, penyakit ati lain tame dengan saq tetunggang tegar isiq utang angen niki. Nggih. Lewat fiddin wa dunya wal akhirah. Tekican siq Allah Taala al afwa wal afiyah fid dini wa dunya wal akhirah. Iliq agama di dunia dan di akhirat tunas karapan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, isiq tadah ruen kesolahan solat saq baru, barek malik tesan. Fa inna lahu minal ajri kaman hajja baitallahil harami. Dengan saq tunaian karyayang solat saq baru, model dengan saq baru, Allah Subhanahu wa Taala yang bepaice kesolahan berupa balasan pahala, kaman hajja, pade maraq dengan saq lumbar haji baitallahil harami, ke Baitullah, ke Ka'bah. Wa zara qabran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan pahala dengan saq lumbar berziarah ke kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, man menti jaq bait tambah nge kelemaq, ndeq kah kalau haji salah. Saya rasa sampun najin bab meniki melumbar maru. Mbe tambang meh beli pelecing. Kembe. Oh, jari aku si sembahyang ke sana. Allah Taala bepaice kesolahan, kebagusan, dawek. Ya ampun, lamun jari panjak Allah Taala, dendeq hine si jeleng, ya tekican siq Allah Taala maraq dengan sugih pahalanya. Dengan sugih lumbar haji, niki jalan palen. Ni saq wah jeleng, ndeq naraq tat kulu, ndaraq tat mele, pirat ya senyum bahagia. Paling jeleng ate leq gubuk, paling ndaraq beduit napi-napi, malik paling bungul, paling ndaraq tat mele, ndaraq tat kayun, muq piran ya ini seneng. Lamun seini tetentir siq duren, araq mate ngen duren, niki jendeq tetentir siq semen. La ilaha illallah, piran ngat, piran tiaq maiq dawek. Ya ampun, solat saq maraq sekadi atur dewek saq baru, antekican pahala maraq dengan saq lumbar haji ke Baitullah, maraq dengan saq lumbar ziarah ke arepan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi, wajahada fi sabilillah, yang tekican pahala siq Allah Taala maraq dengan saq lumbar berjihad di jalan Allah alias sabilillah. Bu, ya ada meleng laun. Insyaallah nggih. Nggih, bapak-bapak tunasa ngase nggih, tunas bae. Poro-poro. Napi ayat? Oh, nggih. Oke. Maulana fansurna kafirin. Nggih. Dawek. Oh, nggih. Fa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil. Niki doa yang sungguh sangat bagus tersebut dalam Al-Quran. Dawek ngiring. Karena dosen manusia kan araq telu tingkatan. Araq saq mut gaweq ndeq sadar, ie hamu maaf. Araq saq mut gaweq sadar laguq ie kediq-kediq, kodeq-kodeq. Nah, niki ie pengampunan. Dose beleq. Temaapan ndeq, teampun ndeq, tinggal menunggu adalah salah. Nike sembahyang baru inget tambah ndeq salah. Ie salah doang. Ie pedet kanggo pe bebase kene. Ape salah? Liwat jalan Bangkat Batur. Wah araq magrib ampoq toleq mancing. Oi, ape salah liwat? Ndeq salah liwat, laguq magrib ndeq maman sembahyang. Pokok manusie niki jaq ie tao dose, ie tao salah, mun ndeq bae bebase kene. Ape salah? Angkuh, sombong manusie. Lamun ape sugul kalimat kene, ape salah? Anu penoq salah. Yang pun tingkatan dose niki araq afu, gitu kan. Araq mauq pengampunan, araq mauq rahmat. Lamun hata maafan nike saq sengaje gaweq pade maraq batur mau ticaq nain. Eh, maaf, au. Sengaje ticaq laguq ndeq sakit lauq jaq. Ampun, ah, kentah. Lah, laguq cekep peleng nain batur niki yaq tunggu periak. Nah, manike. Yang pun pengampun, pengampun Allah penting. Tidak, fa'fu anna waghfir lana warhamna. Nah, itu. Fa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ye taon tersebut bahwa tingkatan dose salaq manusie, saya tunas maaf Allah, saya tunas lah pengampun Allah Taala. Saq kenyeke tunas, lueq gati salaq, sanden bau temaafan, neten bau teampuni, tinggal menunggu rahmat periak asiq Deside Allah Taala. Yang pelueq dengan dalam-dalam kisah, dalam-dalam cerita, dalam-dalam hikayat tersebut bahwa lueq dengan saq pendose besar laguq tame jelo dalem sorga, karena nike adalah pulih rahmat Deside Allah Taala. Laguq ndeqn bau tepinaq jari kelampan irup. Araq cerite, enggaq-enggaq dong purun jahat tame sorge. Iye wah aku, dendeq, salaq laun. Dengan nike sekedar cerite, nike lah kisah yang nike teperituq berembe rue rahmat periak asiq Deside Allah Taala, benar-benar adalah rahasia Allah. Yang pun daya pelungguh sami, engkah bae, sampunat bae, dit onyaq yaq ponis berpikir, napi lagi tiaq justice sopoq manusie isiq kelampan irup saq wah liwat. Napi-napi rue lah mulai mangkin hal penting. Katakanlah misalkan berembeh enti rue kelampan saq laeq. Nah, tong aiq aki mun enem tan mabuk misalkan. Ah, menenganan. Adeq atau jari imam turutan. Turutan kembe Allah Taala doang saq impanan dengan mun maapanan, mun ite ndeq tuah. Itu. Allah Taala ye bengan umur, Allah Taala ye beng rezeki, Allah Taala eropanan, timaq jaq salaq temaapan siq Allah Taala. Kaling saq dewek pelungguh sami senamian, ye tao-tao lah. Tao-tao lalo, dendeq jari makmum ti, anu mabok laeq san masih bajang. Eh, timaq jaq mabok laeq. Siapa tahu nie lebih solah di hadapan Allah Taala kance dewek pelungguh sami saq pacu. Itu, yang pun kanggo yaq memaran-maran, yaq pikir-pikir masa lalu orang itu. Tak boleh. Karena rahasia kebaikan di ujung Allah. Niki, "Wala tu'jibu bimri'in hatta ta'lamu ma yakhtimu lahu." Dendeq pade bengaq isiq potongan sopoq manusie sai pun juaq. Sampai wikan, sampai meketaun berembe akhir umur daripada manusie nike. Berarti lamun solah umur, berarti ni itu adalah kekasih Allah. Ada satu kisah yang akan tampilkan, tapi mungkin di pertemuan depan, insya Allah. Karena pengajian di Tenggilis belalang Kemis. Kemis saq lemaq tidak, Kemis belakangan mungkin. Itu araq dengan jahat, tetapi di ujungnya dia itu adalah wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Kade saq dendeq bae pikiran dengan lain, makin niki pikiran diri. Timaq-timaq jaq milih ngaji meni, muk saq tekanggo siq Allah Taala. Apa cepacu angen dak nijas. Baru-baru nulik berjamaah, dengan hadir berjamaah mu raos. Balik-balik hak ni jaq dingkulu doang ni. Aneh, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, tekicanak sehat melek. Mun dendeq bae enget-enget dengan lain, papah bab-bab amalan hamaraq menike kembe dendeq saq terekeng bangge isiq amal soleh saq mut gawe manike. Jadi, lanjut sekediq. "Walam yas'alillaha syai'an illa a'tahu ilaihi." Selesai solat nike, ndeq naraq napi pun yaq tunas kearepan Deside Allah Taala, illa a'tahu, kecuali Allah Taala, ilaihi, yan bepaice ojok dengan nike. Napi yaq tunas, ya Allah. Lamun saq wah lingsir-lingsir laloq jaq, apalagi ampure bapak-bapak, mun lingsir laloq, dendeq nunas kene, "Ya Allah, icanin gamaq kaji merariq malik," ataupun, "Ya senine," lamun bahaye laun teh. Tetu jaq tekican jaq laguq jari masalah kene entah. Wongkah nini irup napi-napi niki. Iye kene tah niki dendeq saq wah misalkan ampure teh. Wah kelait saq menjomblo ndeq naraq bae, "Ya Allah, icanin gamaq kaji senine, ya Allah." Ndeq tao sebut dah kene senine. Senine, ya Allah, kene kan. Laguq nike ne kene tiang napi siq pecut batur. Ya pun, lamun tiap pete sebiniqan kadin saq araq beselanggah-langgah, beselanggah bangkit, araq beselanggah leq kursi, beli kursi hadamas beselanggah waktu timaq jaq mate lapuq. Ndeq tetuntut siq Allah Taala siq berat. Laguq lamun tiap bejangkep yang merariq jari masalah jaq berat laloq laun. Aran adeq nu aneh nike pun kadun meneq pun memboyaq anjoloq. Apa kelelem? Napi saya tunas? Yang tekijal siq Allah Taala tunasan diri kadi seni istiqomah karya yang gawe solat, istiqomah dalam agama, mati dalam keadaan husnul khotimah, tunas. Kemudian napi, wa in shallaha fi kulli lailatin min layalil ashr, ahallahu ta'ala al-firdausa a'la. Kira-kira setiap malam di antara malam tanggal 1 sampai tanggal 10, tetep penggawean solat nike, dengan nike wantaq berhak ojok surga Firdaus. Nah, kan ade tak mulai bareh atau bian mungkin jamaah bini deh. Bian niki. Araq nyekan puase lapuq endah deh bareh kadi saq mau persiapan napi jauh jam 5.30 lebih 6 menit. Yang kata tong, oh, nggih. Pesaliq. Oh, nggih. Masalah pesaliq niki bebas. Andai tak iya kena solat tahajud, dawet ngiring. Andai tak kena solat hajat, ngiring. Andai tak kena solat istikharah, ngiring. Pokok solat malam, pokok ibadah malam, laguq ayat nike. Ayat nike kadin saq. Satu, ayatnya apa? Berapa kali? Napi terus kedua? Pira? Telu. Al-Ikhlas, telu. Terus? Ah, telu. Ah, manike. Alhamdulillah. Made nuan tak setel boleh apin made ade tak poteran. Ya, bakal wah menah putu tu doa niki isin. Ini poter. Nggih, wah sapuniki teh dewek ya matur. Nggih. Oh, nggih, nuna dawet nggih. Bahu masih laguq setengah tiga yang terakhir. Setengah tiga yang terakhir, nggih. Ah, jam 1.30 ke atas lah dah. Nah, ke atas. Oke, oke. Karena ambil daripada elen mulai maghrib sampai araq subuh niki terbagi telu model niki. Elen araq maghrib sampai araq subuh terbagi jadi telu. Nah, berarti bagian telu terakhir ya kena ats-tsalitsul akhir, sepertiga yang terakhir. Ni sering jam 3 bae manike, manike. Nggih. Mau anden ya araq beda-beda modelan ya hari raya, dendeq bae ya saling tegur, dendeq bae pada saling anu, manike ta. Nggih, anden ndeq bedoe unta, ndeq bedoe unta silaq kadu sampi, ndeq bedoe sampi baun kadu bembeq, ndeq bau bembeq baun kadu manok. Nggih, lamun korban perasaan aja di daraq-daraq. Jadi nggih, sampun tang matur we eleq nika anu, niki eleq Tengilis, bahwa jamaah laki senamian, lamun saq ndeq naraq laloq bedoe, sampi nenten bedoe, unta nenten bedoe, bembeq nenten bedoe, baut kadu manok. Niki begampung ojok mazhab Ibnu Abbas yang dipatwakan oleh Syekh Al-Maidani, bebasa beliau menapi, "Takfi iraqatad dami walau min dahwi dujajin." Terekeng baun jari korban sekedar pengelek daraq walaupun hanya sekedar manok saja. Ya, bek joraqan wi hai ngusul kena dare, hak belian kembeq sekediq. Mun dare jaq laun saq mesaq laloq pelungguh melaun kan, ane nak bebek kena le nak taek, maraq ente manok kul-kul le taek. Laguq taun tegorok seluaran, sesuahat, enton eleq masjid. Lamun tegorok sebelum niki jaq bekile arane. Kadin saq sesuahat enton leq masjid, iye tegorok nike berniat kurban, enggaq-enggaq ruen maraq nike beduit, maraq menike nggih. Nah, saq ndeq naraq isin berkorban jaq. Alhamdulillah, tinggal pelungguh coba dadar betemue juk batur saq bekorban, araq bae mane-mane. Insyaallah telu doang balik. Ah, napi, napi, aruan? Ah, nggih. Nggih. Solat fajar. Oke. Solat fajar. Taun ngase 5.30. Mbe yat pejulu, apakah yat pejulu salat fajar atau salat wajib? Lamun 5.30 ukuran mangkin niki wantaq meleng batun maten jelo. Wantaq ngeleng. Mbe jaruan jamaah ni darap meleng ah. Teleng ada. Lagi itu ha teleng masih perengking long tair teh. Jadi nggih, lamun tah lambat salat fajar niki taun tegawe demen wah tame waktu. I jari awal tame waktu, jari awal tame waktu selesai niki ya ampun salat subuh. Laguq lamun nak kira-kira lambat salat wajib isi gara-gara salat sunnah, ah itu masalahnya. Bareh dendeq sepejulu sesate. Sesate dong meniding, laguq kanduq saq bejidiran menadiq kutu. Kadin saq salat fajar niki taun tekaryayang memang tetun sebelum waktu subuh, laguq kenyeken wah araq pajrun, pajar artinya memancar. Demen tame waktu subuh muazan, dawek karyayang. Ya araq cara neka, lemaq beng amalan khusus setelah salat fajar niki araq tebaca niki. Araq tebaca niki, insyaallah. Lemaq araq dah mun ketua nasib ibu jaq. Nggih. Jadi setelah fajar niki araq tebaca, pahalanya amat sungguh luar biasa. Ha, maniki nggih. Laguq wah serep niki mu sampun araq saya meniki malik. Bareh biar lalu kan. Ibu-ibu, dikuah dengah ngeraos lo anak ipakum. Pira napi dengan berayat? Satu. Kah tolong kan. Napi? Terus. Terus. Ayat kursi pira kali? Alhamdulillah. Ya, sareng-sareng berdoa. Mudah-mudahan takican barokah napi pengiringan dewek pelungguh sami mangkin. Insyaallah Kemis karing sekali teka ngiring niki leq Tengilis nggih. Kemis karing sekali kita ngiring leq niki. Dawek sareng-sareng berdoa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al iman wal islam wat tauhid wal ma'rifah wa la yaghfir dzunuba illa anta ya Allah. Wa liwalidina wa liwalidi liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tasyba' wa min da'watin la yustajabu lah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Senetan man dewek tunas pangandika pamit arap raga-raga senamian, solah kena atau dewek niki lakoni paica ilmu Allah Taala. Sesep saraq keliru khilaf dewek pribadi eleqin mawinan niki tunas maaf sebeleq-beleq ampura. Agung-agung sinampura, onyaq-onyaq entam nyebrang leq niki jalan serminan kiri kanan nggih. Selamat sampai di rumah nggih. Tutup majelis ilmu niki dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.